Čar Thái Lan nao ta ƀơi rŏng lŏn ala. Snăn gơ̆ ƀing pul asing ngă snăn yơh drơi ƀuh ră anai. Tơlơi hơdip ană ƀuôn sang, ană yang ƀuôn snăn Yuăn klin ƀing jing ah. Yơh, yơh. Snăn drơi ƀuh hơdip lŏn pưk, lŏn hma, lŏn ia, lŏn djuh. Ƀuh tâo čư̆ čhiăng dlai kơmrơ̆ng drơi jih laih. Hlô mơnơ̆ng drơi rai laih. Yơh laih. Ƀiădah kơnhal tuč hrơi anai mơnơ̆ng dŏ drơi hmâo, hmâo lŏn, Yuăn mă lŏn hrơi anai. Sĕ mah đan lu pă hek mă jih. Gơ̆ čan mă 50 triệu, mă bìa đỏ gơ̆ hlŏng mlih jih mơtam. Pă hek anŭn ngă pă pŏk bìa đỏ mơ̆n, nao čĭ ñu ngă. Ñu mă ñu. Snăn lah Yuăn klin ƀing jing găp ñu, găp ñu pula. Laih anŭn, drơi hmâo êdeh hrơi anai ƀuh ih, mă jih êdeh mơtam yơh. Dŏ ƀơi êdeh ñu sơai, êdeh wai mơduôn mă mơ̆n. Ih mĭn lah. Jih năng yơh drơi ƀuh, kơnuk kơna klin ngă sĕ si snăn. Ƀuh yơh. Snăn yơh, drơi ƀuh, ih ngă snăn ưh. Snăn si srăng jing sĕ si snăn. Tơdah adôk nanao sĕ si kơ tơlơi jhat ƀai ñu, tŭ juă kơnơ̆ng drơi hmâo yơh dŏ hmâo. Ƀuh ñu laĭ, prăk hlăm ƀuôn sang lu snăk ƀuh ñu laĭ. Tiền trong dân rất nhiều ñu laĭ ƀuh yơh. Tính không tiêu được. Si ngă, ƀuôn sang gơ̆ hmâo prăk gơ̆ jăk laih anŭn, gơ̆ trei mơdao gơ̆ ƀă mơñai ƀuh yơh. Ƀơ prăk gơ̆ hmâo mơ̆ng anŏ anŭn jing giọt mồ hôi sôi nước mắt gơ̆ duah mă mưn, duah dŏ anai dŏ adih ƀuh yơh. Duah ngă pưk hma, snăn drơi ƀuh mơak. Anŭn yơh, ƀiădah lŏ mă hĭ jih. Laih anŭn čang kơ ƀuôn sang kơnap, čang ƀuôn sang mơñai, gơ̆ kơnap mơñai, mă êdeh, mă êdâo, anŭn dŏ kơ lŏ dŏ hyu dai, ƀuh yơh. Sĕ snăn. Anŭn yơh, jing drơi ƀuh, si ih dŏ pơmĭn tơlơi kơ Tết anai, čang kơ găp ñu pul drơi ñu hmâo tơlơi mơak mơñai ƀiă, laih đăp Việt Nam ƀiă, ih mơtă brơi kơ ƀuôn sang. Sĕ si čang kơ dưi ƀiă kơ tơlơi sĕ si lu mta srăng truh ti anăp. Snăn dai kâo mơtă ih. Anai yơh, laih anai ƀing ƀăng met wa pơmduôn. Yơh mơ̆ mơ̆ laih, yơh Thái ñu laih, ruai ruai. Tơ anŭn kâo čang pơblang brơi kơ tơlơi yơh, tơña mơ̆ kâo tơlơi kơ Tết anai. Ƀing ƀăng yơh tơ ta đăm mơ̆ ah, Yuăn ñu hŏk mơak čang mă lŏn ala ta. Yơh laih. Hrơi hŏk mơak ñu mă lŏn ala anai ñu laĭ, Jrai ta thua laih ñu mĭn. Ñu tlao tơ̆ng Jrai ñu war laih. Laih anŭn, tơlơi anŭn kâo pơblang kơ anŭn yơh laih anŭn hŏ, kơ Tết anŭn. Dua tlao anŭn laih. Ñu laĭ anai ñu laĭ. Tiền ở người dân là rất nhiều ñu laĭ. Ñu laĭ anŭn lah tơlơi Yuăn, tơlơi dŏp, tơlơi ƀlŏr. Ñu laĭ anai ñu laĭ. Anŭn đưm đă ră hlâo lah Mi Prang mă lŏn ala ta, tŭ juă ta, nuai ñu wai. Yơh, Mi Prang lĕ, jing ta, tơlơi tơpă, tơlơi tơdơ̆ đơr. Tơlơi ñu pơƀlŏr anai yơh, arăng blah ñu mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Tơlơi ñu pơƀlŏr anai arăng blah ñu. Arăng blah ñu anŭn tơlơi ñu lĕ. Ñu mă ană Jrai ƀai ta mơ̆, pơkĭ brơi. Mi gơ̆ mơ̆ hĭ tơlơi ƀing kơdŭn wa, kơdŭn ơi yă đưm hlâo adih. Kĭ anŭn lah. Yuăn, arăng ƀu thua kơ ñu hơi ôh. Anŭn arăng rup lŏ kơ djai ană Jrai ƀai ta djai lu. Mơ̆ng anŭn anai ngă lĕ. Arăng rup hĭ mơtam ñu ngă sat kơ ta yơh. Ƀuh lĕ mă lŏn ta anai. Ƀing Yuăn anai mă lŏn ta anai. Ƀing Yuăn anai nao pơrai ƀôn sang ta anai. Ƀing Yuăn anai nao tiŏ hưp ham anai. Lĕ nao hưp ham anai. Ih ƀuh ñu laĭ anai ñu laĭ. Yơh ih laĭ. 4 hecta ñu anai mă. 50 triệu mơ̆n, tơl 4 hecta. Anai ñu laĭ anai. Ñu laĭ anŭn dơ̆ng, ñu mă 4 hecta anŭn ñu laĭ, đương nhiên là đất nhà nước ñu laĭ. Laĭ đất nhà nước tơ anai, tơ ƀuh dơ̆ng laĭ đất nhà nước lu, đa ƀôn sang laĭ, đa phản, đa anai dih anŭn ñu laĭ đất quốc gia. Ñu hyu pŏk ñu anŭn, abih tơnăn yơh. Abih Hy Lạp đôč tơnăn yơh. Cộng sản abih tơnăn yơh. Pơ kâo čang laĭ anai. Pơ trước 75, kah ƀu hmâo Yuăn ôh. Yơh lĕ. Bìa đỏ tui hmâo. Yơh mơ̆. Yơh lĕ. Tui hmâo bìa đỏ, ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ hlơi hơdip tơnăn lŏ, trước 75. Mă Jrai ƀai ta, khua hmâo đưm đă lŏ. Kâo mơ̆ lĕ Mă Čeo. Lĕ tui Mê Luet, Lê Luet lĕ tui khua Pham Nho Lê. Ih ƀuh yơh. Arăng hmâo khua đưm lŏ ta khua hmâo mơtao. Ta lŏ tơnăn. Ñu mơ̆ tơ̆ tơ 75 anai hmâo Yuăn anŭn. Tơm anai thâo lĕ prŏng nhà nước lĕ. Thâo prŏng Bác Hồ lĕ. Ih mĭn lĕ. Tơ, ayŏng adơi ƀôn sang brơi ih sem mơi hŏ. Ih laĭ anai, dưi ƀu đăm dưi lĕ ngă kơ Yuăn. Arăng pô đuaĭ nhà nước dưi arăng pô đuaĭ. Ih pô lŏn ƀu đăm pô ôh. Ih mĭn sem hŏ. Ayŏng adơi plơi pla. 75 ñu nao kơ mjing tơnăn. Ñu thun gah čang wĭt hrup jơnăn tơmơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang thun ƀai anai pă. Arăng djă anai bìa đỏ anŭn, ñu pô đuaĭ bìa đỏ ñu. Ñu pô lŏn kơ pô đuaĭ. Dua tlâo arăng prai, prai ñu. Biă ta prai ñu. Ơi, prai. Kâo lĕ brơi kơ jơ̆ng tơ kơ ƀôn sang brơi sem mơ̆. Ñu kơ hàng tỷ bìa đỏ tơ mơ̆. Ñu hàng tỷ ñu lĕ nô đất nhà nước ñu lĕ tơ mơ̆. Nhà nước ñu đuaĭ. Lŏn ala dŏ tơnăn. Tơlơi dŏ ñu lĕ, ñu lĕ. Nô, ñu lĕ, ană mơnuih či răm rai ñu lĕ. Samơ̆ lŏn ala răm, dŏ răm rai ôh. Lĕ anŭn Ơi Adai thâo luč ôh, ñu lĕ, Ơi Adai ră nao. Lĕ Ơi Adai, lŏn lĕ, lŏn ala, lŏn ala, ñu thâo dŏ tơnăn ôh, lŏn ala. Dŏ tơnăn mơ̆. Tơlơi kơ brơi kơ ƀuh, tơlơi Yuan tơjuă kơ mă ƀôn sang ta hŏ. Mơ̆ dua tlâo tơ̆ng čang kơ ƀôn sang thâo ƀuh klă đa. Tơ̆ tơpai mlam anŭn Yuan nao mă. Ƀing ih năm đing, năm tê anŭn Yuan nao anŭn lĕ ñu pơkĭ pơgŏ ană plơi pla ta kĭ. Hơpin ană čreh ƀe ta kĭ. Tơ̆ yua ih kĭ mă, yua kâo, kâo kĭ mă. Ƀu hmâo kĭ ôh. Ñu mơi kâo, ñu krư̆ kâo. Mă tơngan kâo hư̆ pơtôt brơi, pơkĭ brơi. Kâo tơmâo tơm kĭ ôh. Đơi mă kâo mơ̆ đŏng mơ̆ su kâo tơmâo tơm mơ̆ nao kơ Yuan ôh. Yuan anai dŏ lŏn ala kâo. Yuan anai phă prai met wa kâo. Čư̆ seng kreng tao kâo. Djŏp mơnơ̆ng ta. Ƀing Yuan anai dŏ lŏn pô kơ ta. Mơ̆ bồi thường pơ ană čreh ƀe tơmâo. Tơlơi anŭn kâo ƀuh đĭ, čang kơ jơ̆ng tơ met wa ta ƀuh. Lĕ thâo klă, ta hơdip tơnăn ka mơ̆ Yuan, mơ̆ng tơm brơi tơm dih mơ̆ gah tring kơ ră wĕ. Ka mơ̆ sa čô Yuan tơ anai Yuan ƀuh anŭn ih pĕng kơ sem jơ̆ng tơ ƀôn sang. Wơ̆t tring jơ̆ng hăn sem mơ̆. Sui lĕ tŭ mơ̆ jơ̆ng tơ kơ mơ̆ mơ̆ ƀuh mơ̆ čang brơi mơ̆ mơdah đĭ. Lĕ, yua tơlơi jơ̆ng lĕ anŭn. Năm pơ̆i kah na, kah jơ̆ kah na wĕ phung ôh. Năm ngă mơ̆ nel eo ƀăn hnoh jơ̆ mơ̆. Tơdah lĕ ih ngă ƀai anŭn lĕ. Ih răm rai yơh, ih. Yuan lĕ chia rẽ thì chết, chốt đoàn kết thì sống. Ta phải đoàn kết, ta ană Jrai, ană Jrai ta yơh. Yuan lĕ anh em, mĕ ma ñu, ñu tơkeng kơ ñu. Yuan mĕ ma ta. Pơ ñu lĕ anai dơ̆ng ñu lĕ. Nô, ñu lĕ mơnuih lĕ mơ̆ng nô, tơluh ră mơ̆ng kra, tơl pai nô ñu lĕ anŭn. Pơ kra lĕ hơl ƀô̆ thun mơ̆. Mơ̆ thâo jing mơnuih. Mơ̆ thâo jing mơnuih, pơ jơ̆ng blang brơi anŭn. Tơlơi Yuan blang, Yuan djai, Yuan djai. Lĕ 100 trường 50 ở dưới, 50 ở trên này ƀuh. Ih brơi, ih brơi brơi kơ ta, brơi kơ ƀôn sang. Tơlơi kâo pơhiăp lĕ kâo tui anŭn, kâo ƀuh tơlơi kâo lĕ brơi ƀôn sang, samơ̆ jơ̆ng blang brơi kơ ƀôn sang, ta brơi thâo, lŏk brơi kơ tơlơi dua tŏ. Trưng hăng kra, ih brơi kơ Yuan, brơi wơ̆t ƀôn sang thâo ñu mơ̆. Snăn kâo kơ thâo lăm lĕ tŏ anŭn, anŭn jing dŏ Yuan lĕ chiêu bài ñu plah mă lŏn ala ră, yua čuh ră anŭn. Ƀuh ñu laĭ lĕ jing 50 asar, ñu thâo mboh. Yuan lĕ thâo mboh. 50 asar lĕ jing nao pơ ia. 50 asar đĭ pơ hang. Ƀuh yơh. Snăn yơh, dŏ tơlơi anŭn, dŏ tơlơi ñu ngă snăn yơh, ñu mplư, mplĭt lŏn čar ră gơ̆. Pơ ia ñu, pơ hang ñu mơ̆ ƀuh yơh. Pơ thực tế lĕ ñu mơ̆ hmâo lŏn čar ôh ñu. Ñu luar đôč. Ñu mơ̆ng anŏ ñu dơ̆ng mơ̆ng Mông Cổ dih, ñu dơ̆ng Bắc Kinh dih ñu. Snăn lah. Anŭn jing dŏ trung phần cao nguyên anai lŏn đah Đêga či čang rai lŏn rai mơ̆ hmâo lŏn đah. Snăn lah. Anŭn yơh jih jang djŏp ta ră thâo jing. Anŭn hao tuč jing si ngă. Ti anŏ ñu rai, ñu wĭt tơ anŭn. Ƀuh arăng laĭ drơi Đêga jing mơnuih pô lŏn ƀuh yơh. Người thượng là Liên Hiệp Quốc, là người thượng là dân tộc bản địa. Ƀiădah lĕ arăng brơi ñu chứng nhận, brơi ñu xác minh, ñu mơ̆ hmâo chứng nhận xác minh ôh dơi thông. Ñu huĭ snăk. Ñu laĭ lĕ mơ̆ hmâo mơnuih bản địa ôh ñu laĭ. Hmâo mă mơnuih thuộc địa đôč. Jing phung anai ñu hlơi hŏ Prăng ñu laĭ. Ƀuh yơh. Ñu nao hŏ Prăng, ñu hlơi Prăng dŏ, msĕ si dŏ. Nao ngă đồn điền kơ Prăng đôč ñu laĭ. Mơ̆ hmâo bản địa ôh. Ƀiădah tơdah ñu laĭ snăn. Si thâo djŏ ñu laĭ snăn. Ƀiădah tơdah laĭ mơnuih, mơ̆ hmâo djŏ mơnuih dŏ bản địa, mơnuih thuộc địa. Ƀơ msĕ si dŏ lŏn anŭn. Ƀuh yơh. Hlơi anŭn čư̆. Anŭn sĕ ƀơ mdrak dih anŭn čư̆, ƀơ anŭn ƀuh yơh. Ƀơ anŭn, ƀơ dih anŭn ƀuôn anŭn êlan. Anŭn snăn lah. Drơi ƀuh anŭn čư̆ jŭ anŭn yơh. Ƀơ čư̆ kring, ngam čư̆ jŭ anŭn. Čư̆ tăng a, Ia krông đoh čŏng čư̆ anai ƀuh yơh. Sĕ dih ƀơ yŭ anai čư̆ mgar, čư̆ ibur anŭn ƀuh yơh. Ia kar 52. Ia krông. Lĕ ƀuôn Mă Thuột anŭn jing bằng chứng dŏ Đêga drơi mơnuih pô lŏn ƀuh yơh. Snăn lah, anŭn ñu mơ̆ hmâo công nhận ôh. Tơdah ñu công nhận lĕ ñu huĭ arăng giải thể đảng cộng sản ñu, ƀuh yơh. Tơm arăng hmâo ƀiă leh. Arăng hmâo ƀiă leh. Arăng hmâo ƀiă leh. Arăng čang kơ ñu brơi ñu tŭ ư jing. Ƀiădah hơnăl tuč tơdah ñu mơ̆ tŭ, tơdah ñu mơ̆ ư arăng hmâo biện pháp mơ̆ jing. Sĕ ih laĭ ƀiă đŏ ih, ih pŏk tŭ, ih ti pŏk tŭ mơ̆ ƀiădah ih mơ̆ thâo kuai ôh lŏn, lŏn arăng. Arăng kuai ƀiă đŏ arăng pơwĭt kơ ih. Snăn lah. Tơdah ih mơgưt drơi ƀuh leh ruai anai. Dŏ tơlơi mơgưt anŭn ƀuh sĕ si dŏ tổng thống dŏ Maduro ƀuh yơh. Brơi ih đuaĭ yơh, ih trŭm lĕ. Ih đuaĭ yơh, ih nao čar Khač, mơ̆ dah ih nao čar Nga, ti anŏ čar Nga cho phép, mơ̆ hmâo truy tố ih ôh, mơ̆ mă ih ôh. Ƀiădah lĕ ăt mă đuaĭ lĕ lŏ ngă tang jai, sui lĕ bom kơnong phao tang ƀuh yơh. Riêng gak ñu 200.000 čô. Ƀiădah khăn Mi nao mă hĕ. Mă hmâo thâo, mă pơwĭt ti čar Mi tŏ kơ. Hă. Ƀuh yơh, tơ ñu pia lực lượng Delta. Nao đĭ ih tơ phiơr, mai ră mă ih Mi ră blah yơh nao đĭ yơh. Leh đĭ ih tơ phiơr krip, si ngă Mi laĭ. Mai mă ih. Ih tŭ juă ƀôn sang ih, ih ƀu kơnăp ƀôn sang ih. Mai ba krư̆ ih, dŏ kơ khua lĕ. Nă, snăn mơ̆n anai. Yuan ñu kơtang mang gơ̆, ñu jhŏng mang gơ̆, ñu mơ̆ mâo êlan jhŏng mơ̆ mâo kơtang ôh. Mâo kơtang ôh, jih êlan ñu, ñu luar đôč, ñu ƀlŏr đôč. Jih êlan, jih dră ñu, jih klei kơtang, jih iam sĭn ñu. Kơnơ̆ng djai đôč yơh. Hruê anai ñu dŏ huĭ leh. Si klei ñu huĭ, ñu huĭ hruê anai lĕ kơ klei sa si drei ƀuh anăn. Kơ klei dŏ, sa si dŏ Mi nao kơ klei kơnuih. Joe Biden lĕ jing hợp tác toàn diện. Về mặt kinh tế anai, về mặt quân sự anai, ƀuh yơh, về mặt khoa học kỹ thuật, hợp tác jih ñu čang. Anăn dŏ, gŭ lăn ñu mơ̆ thâo mă anăn, iâu Mi, mtô brei ñu mă brei, ih sang ih pui msei, mă prăk. Anăn dŏ mơ̆ thâo đĭ dlông adiê dih, đĭ brei. Anăn dŏ mơ̆ thâo mkra ôh dŏ, sa si phân bón mkra brei anăn lah. Jing lĕ ñu kâo, ih teh Boeing Mi anăn lĕ. Truh kơ Mi brei kơ ñu 70 boh mĭn dah. Biden brei, leh prăk lĕ ƀơi anăn, mười mấy tỷ. Ƀiădah anăn tuč arăng mâo brei ôh jing ñu tlĕ tơ hồ sơ nhân quyền anăn ƀuh yơh, nă, snăn nă. Anăn yơh djăp mta arăng thâo jing Mi ƀuh klei ñu luar. Snăn jih jang klei anăn jing si ngă arăng mjưh mdei yơh. Leh arăng mjưh mdei jing djŏ ai Trump hruê anai čang blah lĕ, leh si ngă kei tih mdê mă anai mdê mă leh. Mdê khua mdê, mdê khua mdê arăng tưm leh. Sa khua blei mnia, sa đăp ênang, sa hlơr ƀuh yơh. Sa anăn gơ̆. Mŭt nao kơ arăng čang. Sa anai mŭt, sa anai blah blah. Leh anai mŭt dih blah. Ih ƀuh yơh arăng dăp leh jing, snăn lah.